dainang, dison au si Putra Naras na ro sian Desa Nawalu, mamboan barita na uli, barita na denggan tu hamuna. Alai andorang so i parjolo marsomba jari-jari sampulu pasampulu sada simanjujung tu amanta raja, inanta soripada, songon i nang tu loloan na torop. Tarlumobi molo adong di angka parilmu tinggi, dison ro amangboan obat, nang na laho mangutiut ia damang dainang. Damang dainang, sian tahi ni ulok sibaganding tua na ro di bagas botol. Sian dia ulok, sian tongku mau bapa, apa apa mau tua. Asa tabuka do songon ulok on, boi tabutihon amang songon dia ulok sibaganding tua. Alai parjolo so paboa songon lapatan ni obat di ulok on tu hamuna. Angka rencana do punon-punon, na kosing-kosing do saluar jala na merak-merak di podoman. Mangobati hamuna inang saluhutna. Olo sulo-sulo ni halak si Bursok na laho tu tonga ni bagasmuna laho mangututi hamuna. Angka na so hasea na so sian ni torma. Baen hamu amang di ginjang ni pintumuna. Baen hamu damang dainang di ginjang ni pintumuna. Na mulak do sulo-sulo ni halak sian tonga ni bagasmuna. Asa tabuka songon ulok sibaganding tua on. Parjolo hupaboa tu hamu ciri-ciri ni ulok sibaganding tua on. Ulok on ndang balga, ndang ganjang, ndang pendek. Ndang balga, ndang etek. Na sai do. Alai angka anak boru padao do angka ina-ina. Sapala manuk bing bongkar. Asa tabuka ulok on. Tris ma